kah lé inong, "Dek, lihat sini." Keunoe ka eu teuh geupeugah lihat sini. Nyang inong, nyang inong. Nyang inong nyang gadih, droeneuh nyang ka tuha, oi kudeh neu. Hai dek nyang gadih, na peureulée linto keu beugöt? Peureulée, meunyoe linto keu beugöt, kah beugöt. Beuawai pancéng ngon göt, ngat trok barang göt. Na peureulée linto beusaléh, kah beusaléha. I kah peureulée keu linto beuna tupi bak ulée, kah beumeujeuleuba. Meunyoe peureulée kah linto beuiluweue puntông, i kah beungon iluweue kolor keumaén. Nyoe keupeulak ku. Droeneuh piah naseb sét neupoto, eunteuk tapoto dua teulom. Lalu kupeugah aduen keu droeneuh. Bukai lé. Ya, hai. Paih meuputa meunan, paih geupoto, teuh geupeuék bak Facebook, ék bak TikTok, teungku meuputa ulée meunan. Ipeugah até gob hana ganteng teungku, kok sakét até teuh. Bukai lé, keunoe neu peubuet ka keunan. That na dakwah malam nyoe meuramah that. Teungoh lôn peugah keu cuntoh that nyoe. Nyang keujeuet tanyoe meunan. Ci neu meunyoe i rumoh biasa kan, nyan meunyoe nyang inong nyan keureuja bak Polindes, nyang inong bak Polindes, nyang lakoe bak kantô camat. Kan sering meunan kan geupeugah Tuhan kan? Nyang keujeuet artis geupupok ngon artis Tuhan. Artis han itong na nyoe. Nyan artis reutak-reutak kamoe han itong, geupayah han itong. Ilong ka lheueh kujak u Jakarta. I Depok kudakwah, i Depok, paih likot nyan ipeugah lé awak nyan, i likot meulasah, nyang pat rumoh Ayu Ting Ting, kupeue tajak bèk ubai lôn. Peugah lôn trok keunan itanyong, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Ho kutuho lôn, lôn pi gob bah. Buka peue. Nyang keujeuet meunyoe peureulée aneuk teuh kan, meusti nyang dara-dara peureulée aneuk teuh linto, aneuk teuh beusaléh, beumalém, meuheuet hawa teuh keu teungku, beupimpin, beujeuet peugöt dayah-dayah, lampôh teuh luwah hebat. Reuncana na taneuk peugöt balée-balée, ngat na ureueng beuet inan, ka tasiap lampôh-lampôh. Nyan eu aneuk teuh nyang gleh, nyang tari bacut, nyang na pikeran, artinya jenius bacut, neu eu nyang na pikeran. Nyan bèk tajak jok brat bak sikula, kon hanjeuet sikula. Itanyoe meubalek. Eunteuk nyang hi-hi gleh putéh silop swallow isok ék taeu, nyan bak sikula keudeh, bak akper. Na saboh teuk i rumoh nyang model tinggi-tinggi, teuh iduek i babah ngon rija-rija. Hi hana tuho meupeuék bak TikTok kon, bak Facebook hana soe komen sapeue, hana soe suka. Alah, teuh jok bak teungku keudeh. Jok teuh bak teungku. Tetrok bak teungku, i teungku pih tetrok jih. Yasin sabe-sabe pih tabaca. Ngak bagah gadôh. Hai, tem gadôh pih jih. Adak meuburông tujoh ka jameun gadôh, ijih han gadôh-gadôh. Teuduek teuh balée meunan-meunan. I abah meurija-rija. Teuisok teuh leuko meunan, yo tanyong-tanyong. Teungoh mugreb, i gob ka ék musala jih ngon teuh leuko, teungeut bak sagoe balée, tingat teuh peue nyoe, asoe tanoh. Bèk meunan lah. Nyang peugah teuh agama, galak keu agama, bagaimana dukung agama? Watèe dukung agama, aneuk teuh nyang teu-eu nyang na carông-carông bacut, yue keudeh jok bak dayah. Aneuk muda nyang gleh-gleh, nyang na pikeran jenius, jak bak dayah. Nyo ka, meunteu aneuk muda nyang gron bacut, ya, ka jeuet keu dokto jih. Hai kon hanjeuet, tapi brat keunan laju, meukoh laju keu agama na. Teuta-eu teuh nyang model-model, oh, keurebo meunan. Hi, nama taoh kacamata jih ka ukuran pakai kacamata ka lhèe min padum ka. Hana dudoe. Mam jih ka kacamata mantong kan min, tinggai jok bak dayah min, nun, we, ha, wassalamu, meulinggai ju. Bèk nyang ka trok bak min ya ju. Nyang bak awai-awai bacut lah, nyang bak alif, ba meunan. Bèk sampai kacamata ka min, tinggai trok keunan min, nun, we, ha, wassalamu, kaya woe ju. Ha, dong beugöt. Ci eu nyang gleh-gleh hi bacut siap lagèe kong keumawe tanyoe. Ya, peureulèe peue siap peureulèe. Ya, peureulèe tanyoe eungkôt raya, teungku, eumpeuen beuraya. Eu eumpeuen nyang gèt bacut. Nyang meunyoe eungkôt raya nyang i laôt nyan ureueng peugah eungkôt cit noh iboh keu eumpeuen, cumi-cumi iboh keu eumpeuen. Man cumi-cumi padum yum sikilo. Nyan boh keu eumpeuen beugèt. Itanyoe ban ta-eu na aneuk dara gleh bacut. Ya, ngak geuwoe teungku rumoh tanyoe cicok siap. Boh bak beuneung hapit, paneuk beuneung keunan blang beuladé. Oh, panyang beuneung, siap, ba beuneung, beuna beuneung, meusaboh padok, ui, kudeh, usama langa. Hinan ramé teungku-teungku, ya, lam kawan teungku nyan tati aneuk, teungku ci. Na teungku nyan 500 ni noe, na meusaboh hana hawa aneuk keu aneuk kèe. Tati kawé taeu bak le eungkôt, watèe ka jai-jai eungkôt ka meutamon siap neutiek kawé, adak meuhana eumpeuen pih meusilakan lam kawan nyan. Hana ikab teungku meusarok bak iku meusangkot. Tatiek ju keunan adak keu nyang malém that, seumi malém dup-dup lông ka meureumpok inan Samalanga. Fatihah insya Allah glah, meunyoe dup lông puang glah Fatihah. Ikém nyoe lawan gubernur baroesa nyan meupeuet teuk jeuet lagèe-lagèe. Mong kutarek tiga ngan deungoe. Nyan, ci cok nyang tari-tari hi keudéh u Samalanga. Na meulimong thon inan di Samalanga. Watèe 5 thon di Samalanga siap, takareue bacut, takareue siap, takareue. Lagèe keumawé, hana ikab-kab kareue kadang eumpeuen ka habéh. Wan takareue tatanyong bak aneuk, "Kiban ka nyak?" "Alhamdulillah, Ayah." "Kota alhamdulillah." "Ka beuet mahli, ya, Ayah." "Lôn geuyue bloe mahli." "Kon nyang kutanyong." "Puta cit, Ayah." "Na soe lakèe kah? Hana teungku-teungku bangai meusaboh inan?" "Alah, Ayah, nyan lhèe peue-peue malèe gob-gob." "Oh, ka lheueh ikab, jak lom." 10 thon di Samalanga nyan, iwoe aneuk, "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam." "Ayah, puta nyak, na teungku nyang gurèe lôn beungoh, awak Banda Aceh, Ayah." "Man?" "Geulakèe jak keunoe, jak silaturahmi ngon ayah, ayah." "Ka ikab, ka ikab, aduh, ka ikab, kareue, kareue, woe, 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 aneuk dua, woe, gisa bak pong, gisa bak pong." Ka jeuet aneuk. "Kiban teuma aneuk?" "Angkeuh malam roh nyan watèe beuet, geutanyong nyoe in huruf syarat, ngon peue tajaweueb, kuseuôt lôn ngon pha." Geuseuôt teungku nyan, "Oh, berarti pha kah ngon pha lông, saban." Ka jeuet, ya. Man 10 thon barô meureumpok lakoe teungku, 10 thon barô ikab istilah eungkôt. Hai, eungkôt nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Beuneupatéh lôn. Eungkôt lam laôt teungku nyang mangat payah ikab. Nyang ikan teunga teungku cukôp mangat ikan teunga. Meunyoe i laôt pih kheun koli kheun. Eungkôt raya nyan, nyan payah ikab teungku. Eungkôt bawai mangat teungku, han ikab kawé bawai. Meumusim hana tiep uroe na bawai, meuthon kadang-kadang. Na nyang sithon sigoe keudéh barô meureumpok bawai. Eungkôt rayeuk-rayeuk nyan teungku treb ikab, payah tatambang ilèe. Han mudah that ikab. Geuseuôt lé ureueng pané meunyoe eungkôt kon mudah ikab teungku, empat bak binéh ié nyan tajak inan, empat i ujong blang, lewat nyan. Man tatiek ikab aju beutôi, nyang bak binéh biasa suwiek. Suwiek bagah ikab jih, seubab jih eumpeuen pih hana meucéh that suwiek, hana meucéh blé boh-boh udong-udong jih ék tatoh meutamon. Suwiek nyan ngon meuduro, ngon teuneuk pajoh yo teuteutob, ngon uduek asoe that. Ya meunan, itu nyoe pih lagèe apa nyan. Aneuk dia 10 thon keudéh, barô na jodoh i Samalanga. Waduh, di sampéng rumoh si Aan na ureueng jak lakèe. Barô sa bali meucré ka trok di lakoe laén, cit lakoe-lakoe hana bèrèh trok. Enteuk jak meunikah bak kantô kuakét, buku nikah ka lheueh teubiet, buku cré ka ipuwoe. Awai ipuwoe buku cré ngon buku nikah. Nyan, ha, meunan. Maka nyang taharapkan beulagèe nyan. Siap, 10 thon aneuk geutanyoe bak dayah. Teuma kan guru jih ipuwoe u rumoh. Bah ipuwoe guru, siap, ka geuwoe-woe teungku keunoe. Tanyoe lampôh ka siap. Ha, tapeugah bak teungku, "Teungku, bèk teungku gisa lé, inoe aju teungku." Nyang pat balèe-balèe nyan tapeudong bak sagoe nyan ilèe balèe-balèe ék manok. Insya Allah, ka teudong balèe lam gampông. Bang geu nyan ka geudukong lé geusyik. Ha, mugreb phon ka bang geuwoe teungku cit ka meuri ju gampông tanyoe. Ka trok keu nyan tukang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Man bèk neueu sulong tiep malam. Pih nyan contoh. Man meunyoe dudoe nan hana tueng keu meulintèe. Bit bangai nyan. Man bèk na tueng lông lé, kèe kana. Kana poi. Ha, hana tueng cit kadang ukeue laén lom balek pikeran. Bukai lé. Nyoe na nyang ka pikeran lah kawan. Cak, nyang model nyan, siap, luar biasa teungku. Ya, bak lheueh azan, geutanyong teungku imum, "Soe azan lé?" Sang jareueng tadeungoe. Bang geujak aju sa, bang, "Oh, assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, pane teungku?" "Lôn tuan linto si Nyak Ni." Nyak Nita, nyang meunoe meunikah meunoe. Oh, alah, neu, nyan keu Teungku Imum mana tu. Oh, meupaih that-that Teungku nyan. Nyan Teungku lheueh azan, Teungku ju keu imum. Ka geuh nyan imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai waladdallin. Amin. Habéh seumayang baca doa mandum, habéh meudoa duek-duek sa umat jaroe kheun keu imum. Teungku pat baroekon. Lôn tuan, lôn di Banda. Kan bak beuet, blang beuladeh awai. Ahli nyan nyoe ka beuladeh blang. Jadi beuladeh blang nyan pat, maksud jih bak dayah cit, dayah laén cabeueng. Oh, meunan. Peugah haba that, pat geuchik, empat rukok Teungku. Pih rukok lah tibak. Siap, habéh watée pih rukok, ka tamong watée Isya. Geutôi Teungku Imum. Teungku azan ju lom keulai. Ka lom. Nya, habéh nyan lheueh seumayang-seumayang Isya, duek-duek peugah haba lom. Barô geujak woe Teungku. Siap, ban geujak woe Teungku. Assalamualaikum. Di rumoh cit teungoh pleuh-pleuh kado dum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak pleuh kado, kado-kado lima plueng di hulu malée. Dah tunggu, tunggu, kado, wah, ih, ku malée pulang. Dara barô keudeh lam kama. Pajoh bu di lam kama bang tok-tok pintu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintu. Masya Allah. Ya, seunang até tu meureumpok lagée. Maka peugét lomba, keu puta lomba, lomba tajhid manyét, lomba hafid Quran. Bila peureulée, nyang hafai Quran, nyang hafai sijuz tabi péng 1 juta. Sijuz 1 juta. 30 juz, nyan na meuhi geuhon. Droeneuh hana neubi péng, pane geuhon mat. Nyang bak ureuëng bi tadi nyang ék geuhon. Nyan, enteuk Bapak PJ nyan tulông neupeugah bak bupati asli, enteuk ukeue soe nyang jeuet keu bupati. Nyang ukeue nyoe ka piléh-piléh bupati, soe nyang jeuet bupati nyan meunan neupeugah program. Nyang hafai Quran bila peureulée sijuz 1 juta. Ha, oh, 2 juz jih hafai Quran, 2 juta. Nyoe jeuet 30 juz, 30 juta. Oh, han jeuet meusijuz. Nya, baru tabi juz jeruk. Hek ya hafai, "In kuntum afala ta'qilun ta'lamun." Ni keudeh bak juz jeruk ju keudeh. Meutuléh lam Quran, "Wa mamati ayyam talifun." Wa mamati ayah talifun, meutuléh lam Quran, teubaca jih, "Wa mama mati ayah talifun." Mai maté ayah, ayah talifun. Ha, nyan tapeugah ju keudeh bak jus, keudeh bak jus alpukat atau bak jus pisang beung ju keudeh. Ha, nyan peugét lomba. Itu rasa syukur geutanyoe kepada puta nyang ka tuwoe nyan. Syukur geutanyoe kepada pejuang-pejuang, ya, meunan nyan lomba nyang peugét. Puta lomba lom peugét Teungku, lomba peugét lomba lagée semacam cerdas cermat. Aneuk-aneuk miet peugét cerdas cermat tentang agama. Tanyoe rukun iman, rukun Islam. Ahli nyang peureulée tueng seumayang, bateue seumayang. Nyan cukup penting, ya, kan? Ha, sifat 20, padum geubagi. Ha, kan? Ha, pada bagi pada sifat nafsiyah, salbiyah dan sebagainya. Nyang penting. Ahli nyan bila peureulée nyang kamoe tuha-tuha lakée meu'ah, abu-abu ureuëng chik lôn tuan. Tapeugét lomba cit sigoe nyang tuha-tuha. Man peue lomba ureuëng tuha-tuha Teungku nyang ka tuha-tuha bacut, ha, nyang ka na cucoe. Peue ta lomba Teungku, lomba hafal ayat-ayat pendek. Doa makan, doa tamong WC, ta-eu jeuet geupeugah. Na nyang balek-balek kheun, doa tamong WC, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Igok pajoh bu nyan lam WC nyan doa. Teukeunong pajoh bu, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is," ka doa tamong WC keh. Nyan habéh gura na teukeupajôh bu, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Doa teungeut lam pingan bu na meureuja-reuja ya bah. Nya, nya peugét nyang lomba. Bila peureulée nyang kamoe tuha-tuha nyang lomba doa manoe junub sigoe. Nyang jeuet, nyang jeuet tatéh lam kawan nyoe. Kadang that ramé na nyang han jeuet-jeuet. Na nyang sayang teuh teuka geumat ié kan, geudong bak mon. Allah. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. That treb dah ukong kheuli. Pane na geutat treb ka hantom keudong lagée-lagée nyan. Seulama keunong gula aku. Hana ku tu'oh peugah lé. Beuklam lé kiban tiga ka keuroh. Man doa ka tuwoe ku. Alah ya Allah. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ka doa buka puasa ke. Ya, tapeugöt lomba-lomba meunan tiga. Peugöt lomba. Ya, habéh peugöt lomba-lomba macam, lomba hafai Quran macam. Dunia tapeugöt, itu rasa syukur geutanyoe. Bèk lomba ke 17 Agustus, nyang lomba nyang kana 17 Agustus meusaboh jeuet keu lomba. Lomba cit, oh ma ya Allah, Teungku, rot keu martabat geutanyoe. Ureueng inong lomba tarék tambang, na neueu watèe 17 Agustus. Ureueng inong tarék tambang. Nyang tarék tambang nyan pih, ya Allah, Teungku, tuboh ubé-bé lé speaker nyan rayeuk. Keunong iluweue lé jing lom geutarék tambang, i gobnyan lalée ngon tarék tambang, tambang nyoe habéh cok i gob. Itanyoe tambang minyeuk na, dumpeue na, itanyoe tambang méuh na, batu bara na, ka dumpeue-dumpeue na, seumén na, itanyoe habéh cok i gob tambang nyoe. Itanyoe ka keulareng ngon tarék tambang. Bak tarék nyang rubah lé, bum lé rubah. Ureueng agam dong inan, TikTok awak nyoe sapo-sapo kamera. Yasin di kamera. Meujungkat tarubah mu maki gulangét keudeh. Meusilak rok-rok. Meunyoe na iluweue lé jing, meunyoe hana iluweue lé jing ci neubayang. Ladôm sip iluweue dalam dan geusok geujak keunan ngon rok nyan. Bum tarubah meusilak nyan. Ieu lé awak nyan ipeuék bak TikTok. Ramé-ramé ureueng kalon. Lakoe pih meu-uma meugom bangai lakoe. Meukawen bak jeulamé sidroe teuh nonton ramé-ramé. Meukeumbang ngai that lakoe. Lomba makan keurupuk, nyan lomba pane? Dubnoe ka 79 thon Indonesia merdeka, mantong lomba makan keurupuk. Igob ka lomba ié u langét, dum itanyoe lalée ngon pajoh keurupuk. Lai keurupuk, rot keurupuk, agée kaméng rot geuong keurundong. Jaroe likot, nyan lomba. Pasoe lam guni ureueng, gulée-gulée nan lam guni. Tanyoe ureueng Aceh han jrat-jrat lé lam guni. Watèe darurat militer lam guni, peutamong watèe ka merdeka pih keu lam guni lom lôb. Alah, hai bangai eu. Hana ubah-ubah bangai. Peue buet nyan nyang mantong lôb-lôb lam guni. Icok lé gob meuipuah, nyang keujeuet ureueng Aceh keunyoe, ukeue icok lé, pasoe lé lam guni, nyoe neupreh ukeue nyoe, ukeue nyoe, na lom nyang modal pasoe-pasoe lam guni, nyoe teungoh prang lom tanyoe. Mah na prang di Palestina ngon awak Israel, igob ngon rudal, ngon bom jih, bum, ngon basokai muprang. Itanyoe ngon TikTok, pap ma ku ma, ma, itu biasa bak TikTok. Angkeu nyan muprang. Nyoe ka teungoh teumeunak-teumeunak lé, nyang neupreh teukeue pulo-pulo lam guni lam preh neu nyoe talôn peugah. Meupulo-pulo lam guni lam nyang preh mupoh lom. Abu Tumin ka lheueh geukheun uroe watèe terakhir. Kenapa? Neupreh ukeue trok bak ulama nyang poh ureueng Aceh, ulama Aceh, ureueng Aceh kheun Abu Tumin. Neupreh ulama poh. Uroe nyoe tingkat meuninggai ulama keunan nyang ka seunang até. Seunang até wak peulinggai ulama. Tanyoe benci keu ulama, hati-hati. Inna unasan yadkhulul jannah majanan. Na ureueng geucok meunan ju geupulop lam syeuruga hana geupareksa sapeue, geukheun lé Nabi. Geutanyong lé sahabat, qalu, "Man hum ya Rasul?" Soe ya Rasul? Geujaweueb lé Nabi, "Man ahabbal ulama miskala zarrah." Ureueng na cinta keu ulama lam até, beuôk theh cinta keu ulama. Jih lam syeuruga geupulop itu hana geupareksa. Ilong baroesa meulinggai tutup, ipeuleumah bak HP, bak TikTok lôn kalon. Ilong hana TikTok, hana peunah teutap kèe bak TikTok, maté neuhan teumeung. Kukalon ipeuleumah lé gob, Teungku, na ureueng nyang dub meuribèe ureueng jak bak tutup, na ureueng cacat kana, meu-eu-meu-eu geulang kawa ramé, na geujak cit. Masya Allah, nyan ban cinta geuh keu ulama. Nyoe keuh model-model nyoe geupulop lam syeuruga, majanan geupulop ju lam syeuruga tanpa geupareksa. Bighairi hisab, hana pareksa sapeue. Tapi inna unasan yadkhulun nar majanan. Na manusia geupeugah Nabi geupulop lam neuraka geusumpah maju hana pareksa. Geutanyong lé sahabat, "Man hum ya Rasul?" Soe awaknyan ya Rasul? Geujaweueb lé Nabi, "Man abghadal ulama miskala zarrah." Ureueng nyang benci keu ulama beuôk theh. Benci keu ulama, jih geucok geusumpom lam nura. Nyang leubeh bahaya uroe nyoe Teungku, hana geupeuleumah, tapeugah, "Ka lheueh kuteunak ulama, ka lheueh kukheun keu ulama, hana irot babah, hana geucikok akhi." Tapi na bahaya nyang leubeh luar biasa nyang hana tateupeue. Beuneuteupeu, na lam kitab, na lam hadis, ureueng nyang benci keu ulama nyan cre ngon peurumoh, cre nikah. Cre nikah jih. Jih iteunak ulama Teungku nyan i rumoh ngon peurumoh jih, nyan ka meuzina ngon peurumoh, pakon ka cre nikah awaknyan dua. Paki, paki ureueng teunak-teunak keu ulama. Meutameuzina seumeu udeb teuh. Uroe jih kan nyang teunak ulama blah déh laôt, tapike tok ureuëng nyan sagai nyang teunak-teunak ulama. Hinoe blah ranoe laôt na sidroe. Rupanya awaknyan sukses bak teumeunak. Bahkan geutak ramé murit ka uroe nyoe. Nyang meunyoe meusapat-sapat sabé-sabé teumeunak nyan sang na reuncana. Nyan mandum salah. Abu Mudi salah, Tusop salah. Soe cit nyang beutôi? Ma jih ngon yah jih nyang beutôi. Cit tanyong siat. Soe nyang beutôi? Meunyoe dum nan ureuëng salah, Abu Tumin salah, Abu Manan Blang Jruen salah. Iji nyang salah peusalah ulama nyan sabé-sabé ulama geuh hai bangai. Meusi peusalah Abu Mudi, Abu Mudi. Soe tukang kheun salah? Abu Kuta Krueng salah. Nyan cocok. Geukheun lé Abu Kuta Krueng, nyan Abu Mudi ka salah. Abu Kuta Krueng kheun. Nyoe kan Abu lam laôt kheun. Peue Abu ram jadah. Nyan neupreh nyang ukeue, kèe-kèe teunak. Nyan teunak lôn teuma. Hanjeuet peugah sapeue lé Aceh. Nyang peusalah Abu Kuta Krueng, Abu lam Krueng ideh, meulang Krueng hai geuteungoh, gobnyan nyang peusalah Abu Kuta Krueng. Puta ka uroe nyoe. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang peulaén hadih, hadih kuat. Na hadih, hadih kuat. Nyan ipeugah lé hadih kuat, hadih nyan laén. Na hadih kuat, kon tanyoe peugah teungku, ngon geutanyoe na empat tinggai. Nyan, meunyoe meunan nyang peusalah ulama, ulama. Bèk tapeusalah lé tanyoe. Tanyoe haba ulama teungku kan, hana tupat. Ulama nyoe na saboh ileumèe geupeugah lé Allah nyang hana muphom geutanyoe. Neu lôn peugah saboh ceurita. Nyoe dakwah lôn meuwèt-wèt malam nyoe. Kuteupeue teungku, cit dakwah ku meuwèt-wèt, panah ku. Han paih aju kudakwah malam nyoe. Cit keuneuk peugah nyan teubak lam até ku. Adak keu mulod enteuk-enteuk meunyoe ék deungoe po-po dua watèe kupeugah. Sidroe aneuk miet muda mi kan geuceurita lam kitab. Sidroe aneuk miet muda susah that-that udeb. Cukup brat susah. Artinya peue-peue nyang ipeubuet kon mandum teungku. Meunyoe basa tanyoe imeukat kon, imeutani kon, sapeue kon, susah udeb. Rupanya watèe ka susah that nyan ka meuthon-thon udeb susah, bak saboh uroe ibeudôh aneuk muda nyan ijak bak sidroe ulama nan gobnyan Ahmad Al-Khazruya. Ahmad Al-Khazruya. Meunyoe basa tanyoe lakèe meu'ah, meunyoe tanyoe i Bireuen almarhum Abu Tu keudeh bak Tu jak. Watèe ijak bak ulama nyan, itanyong bak ulama nyan, "Abu," meunyoe basa tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu, nyoe pat. Lôn Abu cukup susah udeb. Lôn meutani kon, lôn meukat kon, lôn jak u laôt kon," meunyoe basa tanyoe. "Cukup susah dalam pekerjaan. Hai tem na laba meusigoe. Aci Abu kalon sigoe lôn nyoe peue ta buet nyang cocok lôn peubuet." Nyang keujeuet ka na kitab Tajul Muluk tanyoe kan? Lam kitab Tajul Muluk nyan na. Rumah ilmu al-falak, ilmu falak. Rupanya geubeudôh Abu nyan geutanyong bak jih sab, ngeugulop teuk kitab. Watèe gulop kitab, geu-eu teuk lé Abu peukeurjaan jih, geukheun lé Abu bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk meutuwah, gata nyang cocok tapeubuet kan jeuet keu peurampok." Jeuet keu peurampok. Tingat aneuk muda nyan, peue salah kudeungoe lôn? Itanyong Abu ulang sigoe teuk, peurampok aneuk. Sigoe teuk Abu ulang, ilôn peue ta buet nyang cocok, keu peurampok. Tingat ka lhèe goe geuulang-ulang peurampok goe. Ibeudôh aneuk muda nyan dudoe hai pike lé lakèe idin jak woe u rumoh. Trok u rumoh sigoe minggu han teungeut i. Kiban cara tajak bak ulama geuyue tanyoe beujeuet keu, sineuk haba ulama kan ku aneh ho. Aneh haba ulama. Watèe lahé geuyue, watèe taeu bahasa lahé, salah that gobnyan yue. Keu peurampok geuyue, sang-sang ka hana gèt. Gata aneuk beujeuet keu peurampok. Rupanya ka sigoe minggu hana teungeut malam tingat, alah bah kutamong peurampok keudeh. Dosa, dosa gobnyan. Tanyoe asai ka dosa, cit ka dosa gob. Entée pahala sagai geutanyoe. Rupanya ibeudôh aneuk muda nyan jak lamar lah jeuet keu peurampok. Meunyoe bahasa di Jakarta na peurampok nyang paling ditakuti keulompok kapak merah. Keulompok kapak merah. Paling yo. Beudôh jak tamong teuk peurampok nyan. Watèe jak bak peurampok nyan ipeugah lôn keuneuk tamong peurampok. Ikheun lé bos peurampok. Ikah barô kamoe teurimong jeuet keu anggota lôn, syarat jih bèk na kasih sayang keupada ureueng. Hanjeuet sayang-sayang, meunyoe kuyue poh, poh maté, ka jeuet? Pike lé aneuk muda nyan, meunyoe han kudem meunan, hai teurimong lôn jeuet keu peurampok. Seudangkan abu geuyue jeuet lôn keu peurampok. Ka keuh lé aneuk muda nyan jeuet, siap, siap. Tamong teuk peurampok. Dua uroe jih jeuet keu peurampok. Rupanya bak saboh uroe lewat ureueng meukat méuh geujak ba méuh teungku. Ureueng meukat peudagang méuh. Nyoe basa tanyoe ureueng meukat méuh woe Medan lah geujak cok barang. Geupuwoe teuk méuh cukôp le. Ibeudah peurampok nyan itreun bak jalan, iteumeung awak meukat méuh nyoe. Icok méuh-méuh ureuëng-ureuëng Teungku ipeuék lam glé. Nyoe basa tanyoe sikhan umpang geutak jai méuh Teungku. Jikat ureuëng meukat méuh jaroe u likot. Troh lam glé keudeh idong mandum peurampok-peurampok nyan, kareuna bak masa nyan peudeueng Teungku. Meunyoe jinoe kon beudé kan? Meunyoe jinoe kon beudé seunjata. Jameun peudeueng. Meukilat-kilat peudeueng Teungku. Rupanya ikheun lé bos peurampok bak aneuk muda nyan, i sampéng bos idong. Ikheun bak lé bos peurampok, "Hai aneuk muda, nyoe pat peudeueng mat." Imat peudeueng. "Uroe nyoe tugaih kah peurtama dalam keulompok kamoe. Koh takue ureuëng meukat méuh nyoe supaya gadôh jijak." Méuh ka ipeuduek sampéng nyan. Cok peudeueng tak bak takue beuputôh. Rupanya teungoh imat peudeueng nyan teuingat aneuk muda nyan, "Meunyoe kukoh takue ureuëng meukat méuh uroe nyoe, singoh irampok ureuëng meukat honda, tugaih lôn koh takue, lusa irampok ureuëng meukat ija, tugaih lôn koh takue, tieb uroe payah kukoh takue gob dum, dubna desya nyang kupeusapat ilôn. Pakri lôn bak Allah Taala." Rupanya teuingat aneuk muda nyan, "Meunyoe kukoh takue keumandan peurampok nyoe, mungken peunutôp hana payah koh takue gob." Lam até hana ipeugah bak babah. Peudeueng bak jaroe jih, bos peurampok i sampéng. Ibeudôh jicok peudeueng jihalin Teungku hi kon ateueh ureuëng meukat méuh nyoe, nyang peubloe méuh ateueh bos. Puam bak takue bos peurampok. Putôh takue sigoe koh Teungku, pam rhot ulée. Man bos ka putôh takue, aneuk buah na payah kheun satu dua tiga, yue plueng. Satu gohlom habéh, ka habéh iplueng mandum nyan. Pu meutiga hana ipreh tiga nyan. Bayeue keumandan ni, bos ka putôh takue. Brrr, iplueng mandum Teungku. Keumandan hinan, bos hinan mati. Ibeudôh aneuk muda nyan iploh ureuëng meukat méuh bunoe Teungku. Méuh cukôp jai sajan geuh. Rupanya geukheun lé ureuëng meukat méuh nyan nyang irampok bunoe. Geukheun lé gobnyan, "Wahai aneuk muda, terima kasih. Gara-gara kah uroe nyoe seulamat dua macam bak lôn. Dua peue seulamat bak lôn. Kon hanya nyawöng lôn nyang ka peuseulamat." Teukeujot aneuk muda nyan, "Pakon?" "Nyang peurtama kah ka peuseulamat nyawöng lôn, nyang keudua kah ka peuseulamat hareuta lôn. Nyoe hareuta lôn, méuh lôn nyoe, nyawöng lôn uroe nyoe dak sangkira jeuet kubagi, payah kubagi keu kah. Tabagi dua teuh nyawöng, tapi nyawöng hana pat bagi. Nyang na pat bagi hareuta nyoe. Meunyoe meunan méuh nyoe tabagi dua." Saboh kalak sikhan umpang Teungku, geucok méuh nyan geubagi dua, geujok keu jih kareuna ka ipeuseulamat nyawöng. Icok lé aneuk muda nyoe, ka haleue Teungku. Aneuk gata gob jok, ka haleue. Geutak jai méuh nyan. Ipuwoe lé jih, ipeugét keu useuha, jeuet keu ureuëng peungusaha kaya raya aneuk muda nyan. Watée ka kaya jih bak saboh uroe iduek jireunungi, "Nyoe keukayaan lôn nyoe gara-gara lôn geuyue lé abu jih, Ahmad Al-Khazriyah, ulama jih geuyue jeuet lôn keu peuram." Ya, nyan hikmah ulama peugét. Peurampok hana meurampok lé, jih kaya. Nyang keujeuet hikmah ata ulama yue nyoe, pike Teungku. Bak haba, bak tadeungoe nu. Sabab pakon ka lheueh keujadian Nabi Musa ngon Nabi Khidir, nan deungoe ceurita? Nabi Khidir pernah geuceukak aneuk miet, ku aneuk miet ubeut geuceukak maté. Geupeureuloh kapai gob lé Nabi Khidir. Seucara syariat salah, Teungku, aneuk manyak ubé ôk geujak ceukak maté lé Nabi Khidir. Tapi dudoe teugeutanyong geupeugah lé Nabi Khidir bak Nabi Musa, "Aneuk manyak nyoe sangkira udeb jih leubeh bahaya jih daripada Fir'aun, maka manyak kon payah lôn poh maté." Geuteupeue lé Nabi Khidir. Maka bak teungku-teungku, teungku na geupeugét meunan lé Allah. Soe nyang pidato inoe ureuëng Bireuen, keu na sidroe soe? Teungku RK. Teungku RK nyang jibuli habis-habisan bak TikTok mandum kheun keu gobnyan. Lôn teuingat that watée geukheun lé Teungku RK, jameun ka uroe jih awai. Gara-gara teupéh kanot bu ukeue, ka teunak kée ka duek-duek beudôh. Kapreh ukeue, kapreh. Ukeue na konser lom di Banda Aceh, leubeh rayeuk, kapreh. Nyan kheun Teungku RK awai. Tapi teunyata teubukti baroesa ata nyang kheun. Nyan, ipeuduek baroesa lam rangka menyambut 1 Muharram konser ipeuduek. Nyang ka ata Teungku RK peugah neueu trok geupeugah Tuhan. Taeu meunan-meunan nyang keuramat geuh. Ho, bak lôn keuramat geuh nyan. Droeneuh neupreh-preh keuramat lôn lom sagai. Trok. Geupeutroh lé Allah. Apalagi ulama, ulama nyan troh. Entah taeu cara lahé nyoe meunan, tapi teugeuyue laén. Maka lagée baroesa neukalon, Tusop almarhum, Allahumma ghfir lahu, Tusop. Hana ulama-ulama laén di Aceh geutem nyang droe mencalonkan keu waki gubernur pih jeuet, geujak ék cit baroesa. Han tatueng inoe, sangkira lewat gobnyan baroesa panyang umu, han itueng lé ureueng Aceh. Maka han itueng geukheun lé Allah, han katueng teuh kujok ulama, kucok pulang lé lôn. Ha, nyoe tanda tanyoe han tatueng lé ureueng alim. Han tatueng lé ureueng. Maka teutroh ureueng bangai nyan tatueng. Nyang keu hadih-hadih Nabi nunggu, troh nyan. Fa aftau, singoh teuh tatanyong fatwa. Nyan fa aftau bi ghairi ilmin. Ibi fatwa ngon hana ilmu. Nyang yo teuh bak ujong, dhallu wa adhallu, sesat dan menyesatkan. Lagèe haba ureueng inong uroe nyoe, teutrok lakoe nyang meutupi mija kreueng, "Hai, kulong teungku, hana selera aku." Kiban cit nyang selera kah, meungon Pajero Sport geujak. Han sang teungku ban ka mija kreueng, hana tanya lé ija kreueng. Saban cit ngon awaknyan soi luweue. Man beda i luwa teuka ija. Nyoe, hai kapala aku nyoe rôh teubiet su ku hana gak tiga. Nyan, ban han katueng ku, hai. Sidroe ureueng inong kôb tari nungku meutrok teuh lakoe cukôp malém. Hai tueng jih, hai tueng lakoe nyan. Nyan, lôn tanyong bak droeneuh, peue teungku nyan hana raseuki, peue sinong nyan nyang rugoe? Sinong nyan geuneuk peurugoe Tuhan. Sinong nyan hai trok, teuh trok ureueng saleh hai tueng, teuh dudoe meutrok teuh aneuk muda laén nyang hana saleh, ganteng, kaya, meutatueng teuk, meukawen limong boh aneuk miet meukawen ngon si gam nyan. Ban limong boh aneuk miet barô tiep uroe tiep malam. Ipoh sabe teungku, macam ipeugét, isiksa. Alheuh nyan lakoe iseulingkuh sabe, barô curhat bak HP. Bak curhat bak HP, peuék bak Facebook, nyang kalon teuk teungku-teungku sidroe lam kawan curhat bak teungku. Man na keujadian teungku, dum ngon lôn. Icurhat, bak lôn icurhat. Teungku, lôn teungku kan, kok seungsara teungku udeb lôn, sabe lakoe lôn pulen teungku, meunyeusal lôn meukawen ngon gobnyan teungku. Uroe jéh teungku watèe lôn jak beuet di gampông, na cit teungku nyang galak keu lôn, han kutem teungku. Kareuna lôn cinta keu gobnyan, kareuna gobnyan leubeh ganteng dari teungku nyan. Tapi uroe nyoe dak ganteng-ganteng nyan paih kugantueng keu teungku. Lôn meunyeusal teungku, tolonglah teungku, lôn hana lé ngon gobnyan uroe nyoe teungku. Lôn ka meunyeusal teungku, mitalah laén nyang bisa menjadi imam keu lôn. Peue imum meumakmum na soe teutap lé droeneuh? Tatanyong teuk padum boh ka aneuk, limong teungku, limong boh aneuk alai ka, nasi ka lé jadi bubur ka jeuet keu seulendai kuto. Barô meunyeusal, limong boh aneuk barô meunyeusal, uroe jéh awai jih han tatueng. Tanyoe lagèe nyan geupeugah Tuhan ukeue. Teutrok ureueng malém han tatueng, teududoe ié ureueng laén, 5 thon imat lé jih, barô meunyeusal. Adak meukeuteupeue meunoe uroe jéh teungku, kupiléh kaya lét ma keujak lé. Nyan neuedit bacut nyan. Bèk jibuli kèe lom hai kuteun. Nyan kala. Man barô meunyeusal, keupeue meunyeusal? Aneuk ka limong boh, 5 thon ka. Barô man teulah gurée jéh bulan, rupanya sapeue. Ha, idza wudi'al amru ila ahli ghairi fantadhiru sa'ah. Apabila tajok saboh-saboh buet kon bak ahli, nyan preh hanco sagai. Ya, nyang bak ahli han tajok uroe nyoe. Ya, ureueng Aceh han geutueng lé ureueng gèt uroe nyoe rupanya. Le hai kon mandum, tapi keubanyakan lagèe nyan. Teutrok ureueng gèt hai tueng. Meusi teungku-teungku geuneuk ék keu caleg, teungku geuneuk ék keu caleg. Na ureueng kheun, "Alah, peue ka piléh teungku, saban cit ngon awak nyan, ngon awak nyang kana." Teuh adak teungku pih saban ngon awak nyan. Adak meudeh meunyoe saban geupiléh teungku sigoe maba ata saban. Tapi han cit, pakon hana piléh meunyoe saban. Han, ikai ngon teungku han. Nyan, nyan geukirém peumimpin zalim lé Allah nyan meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kita tidak pandai bersyukur kepada Allah. Lôn peugah saboh cerita mi, ureueng hana tu'oh syukur kepada Allah. Dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Kena, surat Al-Maidah na lam Quran kan? Maidah itu hidangan maknanya. Hidangan Al-Maidah. Rupanya na saboh kaum jameun masa Nabi Musa namanya kaum Hawariyun. Kaum Hawariyun, umat Nabi Musa. Ibeudôh kaum Hawariyun nyoe ijak bak Nabi Musa. Jak peugah bak Nabi Musa, "Musa, nyoe pat. Neutulông meudoa sigoe bak Tuhan, neulakée bak Allah kan, beugeupeutrön hidangan masakan makanan dari langét. I kamoe sang meunyoe geupeutreun makanan dari langét, i kamoe sang meutamah taat kamoe. Kamoe lam ibadat sabe-sabe, meunyoe basa tanyoe kamoe lam meuseujid sabe-sabe, sabab meunyoe na makanan, nyoe bak tamita makanan susah that, hék that bak tamita raseuki Musa, eu. Meudoalah bak Tuhan." Geuyue meudoa bak Tuhan beutreun hidangan dari kaum Hawariyun. Bak watée nyan Nabi Musa neukheun, "Meunyoe lagée nyan buka puasa." Puasa, geuyue puasa Nabi Musa, puasa awaknyan. Watée ka abéh puasa mandum, aléh 40 uroe puasa, berdoalah Nabi Musa. Aci neudeungoe doa Nabi Musa. Nyoe meunyoe tadeungoe doa nyoe, meunyoe taboh makna Teungku sang lôn pribadi, Arab han tajeuet kheun doa nyan yo teuh, walaupun doa nyan na lam Quran. Tapi yo teuh nyoe keujadian. Peue doa Nabi Musa? ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Rabbana, wahai Tuhan kamoe, anzil alaina, neupeutreun ya Allah dari langét keupada kamoe, maidatan, hidangan ya Allah. Neupeutreun keu kamoe hidangan. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Mudah-mudahan makanan nyang neupeutreun nyan ya Allah beujeuet uroe keubahagiaan, jeuet keu uroe raya keupada kamoe, li awwalina wa akhirina, awai ngon akhé kamoe ya Allah, kamoe dan aneuk-aneuk cucoe kamoe ya Allah, beujeuet keu uroe keubahagiaan. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Wa ayatan minka ya Allah, saboh tanda-tanda daripada keukuasaan Droeneuh ya Allah. Warzuqna ya Allah, neubi keu kamoe ya Allah rezeki. Anta khairur raziqin. Droeneuh ya Allah sigét-gét pemberi, wa anta khairur raziqin. Droeneuh ya Allah sebaik-baik pemberi rezeki. Óh lheueh geumeudoa nyan lé Nabi Musa, spontan geujaweueb lé Allah. Geujaweueb lé Allah, peue geujaweueb lé Allah, "Inni munazziluha alaikum." Musa, lôn akan lôn peutreun keupada gata. Nyan geujaweueb. "Inni munazziluha alaikum." Aku akan turunkan di atas kalian. Ya, tapi faman yakfur ba'du minkum. Siapa saja yang kufur setelah kuberikan, watée lheueh kubi jih kufur, fa inni u'azzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb jih saboh azeueb, azaban la u'azzibuhu ahadan minal alamin. Saboh azeueb lôn peutreun keu awaknyan meunyoe hana tu'oh syukur, azeueb yang tidak pernah kuturunkan di dalam alam ini. Saboh azeueb nyang hantom ikalon lam alam nyoe, galom pernah keujadian basa tanyoe. Watée nyan, masa Nabi, kapreh beuh meunyoe hana katu'oh syukur. Nyan, tanyoe lagée haba bunoe, hana tu'oh syukur. Tapeugét lomba-lomba keudroe teuh dong memperingati kemerdekaan, lomba ék pineung, lomba macam-macam nyang hana faedah keu agama. Faman yakfur ba'du minkum, ka kufur kan? Preh. Inni u'azzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb gata saboh azeueb nyang hantom pernah ikalon lam alam. Rupanya mi lheueh geumeudoa meunan Nabi Musa geutanyong bak ureuëng sampéng dong, kiban. Tuhan meunoe geupeugah, Allah meunoe geupeugah. Meunyoe hana tu'oh syukur, geupeutreun azeueb nyang cukup brat paki. Na nyang lam kawan kayo, na nyang peugah lam kawan, "Musa, bék jadeh. Hana jadeh lakée hidangan dari langét." Tapi na nyang batat-batat lam kawan, "Lakée ju keudeh, Musa." Alah, dudoe taeun teuk. Kana meunan bahasa. Rupanya ilakée, titab ilakée. Meugeupeutreun lé Allah. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, peusapat ureuëng-ureuëng nyang meulakée nyan mandum nyang hawa lagée nyan yue dong bak lapangan." Beudôh jak dong teuk bak lapangan. Rupanya geukalon lé Nabi Musa di langét na awan hitam meutamon. Rupanya sab awan hitam nyan bacut-bacut lagée itreun. Rupanya ban itreun ku meja itreun. Meja panyang meja. Ateueh meja nyan punoh makanan-makanan nyang nikmat. Meja nyan meugom nunggu, meugom meja, tapi hana roh. Meunyoe basa tanyoe aki keudeh u langét, nyoe meja keunoe u yup. Makanan inoe meusapat mandum, hana roh nunggu. Rupanya watée itreun ka meuyup, rupanya ibalek meja nyan bacut-bacut. Sab, balek meja. Meuteudong teuk meja nunggu. Sare teudong meja bak lapangan. Geukheun lé Allah Taala, "Jak pajoh." Meusapat ureuëng mandum, watée ka meusapat mandum geukheun lé Nabi Musa. Soe nyang paleng saleh lam kawan, soe nyang paleng taat lam kawan, silakan pertama kali untuk membukanya. Ureuëng meukalon-kalon ureuëng soe nyang leubeh saleh. Dudoe ureuëng kheun lam kawan, "Musa, nyang leubeh saleh gata, Musa. Gatalah ureuëng nyang berhak pertama kali untuk membukanya." Geubeudôh Nabi Musa barang nyan, teungku, nyang makanan nyan teutôp ngon sangée mandum. Watée geumat sangée lé Nabi Musa, geubaca doa lé Nabi Musa, "Bismillahi khairur raziqin." Doa buka sangée. Na tom neukheun-kheun nyan? Nyan beuneukheun. Watée buka sangée, Kheun nyan, "Bismillahi khairur raziqin." Bismillah, dengan nama Allah. Bismillahi khairun, dengan nama Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Ya, bismillahi khairur raziqin. Teubuka tangai, tapi tangai droe, bék tangai gob. Nyoe bék teubayang hal laén, teuka buka tangai peue laén. Nyoe kon tangai biet-biet lôn peugah, tangai makanan. Keunan rumoh tanyoe tôp ateueh meja kan, nyang teutôp-teutôp. Ha, teuma ilôn teungku hana tangai geutôp ngon ija. Nyan meunan jeuet cit, "Bismillahi khairur raziqin." Buka tutôp. Rupanya ka geukheun Nabi Musa, "Silakan, pajoh deuh, pajoh." Mangat that-that makanan, ata dari syurga geupeutrön lé Allah. Pajoh umat Nabi Musa, oh, ma meunyoe basa tanyoe, pajoh geuagak troe ju. Le makanan nyan, pajoh makanan nyan, nyang sakét-sakét puléh, Teungku. Nyang pajoh makanan nyan, nyang sakét puléh, nyang keunong-keunong stroke ka puléh, nyang darah maméh hana lé ka darah masen nyan. Nyang darah tinggi ka itreun. Ureuëng nyang hana lagak-lagak barokon tehi, geuh nyang buta ka teubleuet mata. Rupanya hikmah makanan nyan, makanan syurga. Ureuëng nyang hana lagak-lagak ka ubé lagak-lagak, kub tari-tari. Rupanya tiep uroe, teuk na dua uroe sigoe geupeutreun lé Allah makanan nyan. Jak lé ureuëng bak lapangan. Teuk na dua uroe lheueng treun lé lom. Rupanya watée ka treun-treun meunan, Teungku, na ureuëng meusu lam kawan. Putai kheun. Musa, nyoe pat. Hai tapajoh ata thot. Tapi ata thot sabe lagée Musa. Hana nyang laén meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa ureuëng Aceh, tangkho lé Musa ata thot. Nah, ni kana kan? Meusti lagée lôn dakwah malam nyoe. Meunyoe kupeugah cerita lahé Nabi sabe, na nyang keu lagée, jameun pih nyan cerita. Lahé Nabi teutap 12 Rabiul Awal. Beulaén bacut neuceurita Teungku. Kiban dan neupeugah lahé Nabi 17 Agustus tapeugah. Nah, ipoh teuh lé gob. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keubak ikheun meunan. Musa, peue hana nyang laén ata-ata that sabe? Neujaweueb lé Allah bak Nabi Musa. Musa, nyan ka mulai. Kan ka? Eunteuk kubi hana tu'oh syukur. Kan ka lheueh kupeugah, "La in syakartum la azidannakum," meunyoe syukur kutamah, "wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," meunyoe hana tu'oh, meunyoe jikufur preh azab lôn. Kan ka kupeugah, "Inni faman yakfur ba'du minkum," meunyoe jikufur teuh lheueh kubi, "fa inni u'adzibuha azaban." Rupanya Teungku, ata nyang geupeutreun nyan kareuna imeusu lam kawan meunan geuheuntikan lé Allah Taala. Tapi na saboh seujarah Teungku kon geuheuntikan sama seukali. Dudoe geupeutreun lé Allah 40 uroe sigoe. Barokon 2 uroe sigoe geupeutreun. Nyoe mulai geupeutreun 40 uroe sigoe. Rupanya mantong cit na nyang kawan, na nyang karu, na nyang mupake, hana syukur keupada nikmat, geuheuntikan sama seukali lé Allah, hana geupeutreun lé ju. Langsong hana geupeutreun lé. Dan óh lheueh hana geupeutreun Teungku nyang luar biasa lom, azab Allah geubuktikan. Umat Nabi Musa nyan geupeugah keu bui lé Tuhan. Meujeuet keu bui mandum, mandum jeuet keu bui Teungku. Ho nyang geu-eu Nabi Musa bui mandum-mandum. Nyang barokon geuchik, i geuchik nyan pih ka jeuet keu bui. Nyang barokon camat, camat nyan pih bui. Nyang bupati, bupati bui. Watée nyan, ka watée nyoe bék salah. Nyang teungku imum barokon, imum bui. Nyang teungku pidato barokon, bui. Pokok jih ka jeuet bui, masanya, masanya. Hai mutu jih payah tapeugah meunan, bék meuramah kée sidroe. Nyoe pala aku Meulayu, nyoe dakwah ka hana jeuet geuh lé. Peugah lé ureuëng peue teungku hana geuh haba, nyang geuh haba ka ék kah ka peugah. Hana adab, jih sang meuadab that. Nyang lagée barokon nyang peugah adab ini itu, dudoe jih tukang teunak-teunak ulama. Punggong. Ya kan? Ha, meunyoe meunan hadirin nyang berubah, meujeuet keu bui mandum. Na saboh seujarah geupeugah kan 7 uroe udeb awaknyan. Na seujarah saboh teuk Teungku, 40 uroe udeb awaknyan. Jeuet keu bui nyan 40 uroe. Tapi ada satu sejarah mengatakan 40 tahun. 40 thon bui nyan inam wék-wék nan. Bui, di bui nyan pih hana ituri droe, ka jeuet keu bui. Inan ju jimeurak-rak meunyoe basa tanyoe ureuëng Aceh, inan jimeuék-ék, inan agam, inan ju. Maka bui brok that-that bui. Meunyoe kheun tusôb, that-that ingat lôn kheun tusôb, meunyoe bui brok akai, ha, ya kan? Hana that parah bui kan? Ha, tapi meunyoe ureuëng lagée bui nyang cukup parah. Peugah lé, nyoe tusôb, almarhum tusôb, eh? Ha, meunyoe bui ban ka tapageue, tapeugét tembok, han jiék. Tapi meunyoe ureuëng lagée akai bui, tapeugét tembok, han leupah ék, ikueh rakyup ilop. Ha, meunan. Rupanya ka jeuet keu bui 40 thon, na nyang peugah 40 thon jeuet keu bui, dudoe geupeumaté Tuhan. Maté mandum dalam keuadaan jeuet keu bui. Aci neukalon tanyoe ceurita saat nyoe puta nyan, puta bala jih. Lhée macam bala geubri Tuhan gara-gara tidak pandai bersyukur. Yang pertama, makanan nyang geupeutreun, nikmat nyang geupeutreun geuhentikan lé Allah, geucabot nikmat. Satu, mereka tidak pandai bersyukur. Yang kedua, geupeuhina, geupeugét keu bui Tuhan. Nyang keulhée, geupeumaté lé Allah dalam keuadaan hina, dalam keuadaan jeuet keu bui. Uroe nyoe meunyoe takalon Aceh nyoe, nyoe lagée nyan keujadian peue kon? Ci jaweueb sigoe. Nyoe. Nyang peurtama, nikmat geucabot. Ci neukalon tanyoe di Aceh, puta nyang hana di Aceh. Brunei Darussalam, minyeuk sagai di Brunei Darussalam, tapi hantom tadeungoe karu, tidak pernah terjadi demo, hantom gabuek Brunei Darussalam. Na tom neudeungoe Brunei karu? Hana. Padahai beuôk minyeuk geubri lé Tuhan, tapi rakyat adil, makmur, sejahtera. Raja Brunei Darussalam Hasanul Bolkiah Teungku termasuk raja yang terkaya di dunia. Moto gobnyan trok bak moto meuh na gobnyan. Meuploh ribée boh moto. Hana karu rakyat jak peugah keu raja bloe moto peunoh gudang. Hana. Itanyoe meunyoe seumpat di gampông tanyoe bupati na moto meulimong boh, jituntut bupati, jiteunak hansép bak Facebook, iteunak i Samadiyah, hai mak, bak meuseujid iteunak bupati. Limong boh moto, tapi neu-eu Raja Brunei, meureutoh boh moto trok bak moto meuh na keukayaan luar biasa. Hana karu geupeugah lé Allah. Tanyoe i Aceh uroe nyoe ci neukalon puta nyang hana di Aceh. Brunei minyeuk sagai, tanyoe dumpeue teungku leungkap minyeuk. Kon minyeuk tanoh mantong tanyoe. Minyeuk u na tanyoe na pabrik empat i Geurugoe. Minyeuk u, minyeuk sawét na tanyoe pat daerah lôn dum pabrik sawét. Dumpeue le minyeuk tanyoe. PT Arun na tanyoe minyeuk rata minyeuk. Daerah lôn tuan ka sare teumeung-teumeung minyeuk. Di Peureulak hai mi meutuwah ka na sampoe peuleumah ureuëng nyang sambui ureuëng beuminyeuk kan. Ban saboh nyan daerah Rantau Panyang minyeuk mandum lam glé hai mi meutuwah. Uroe nyoe ka iteumeung daerah Langsa lom keudeh, daerah lôn tuan keudeh. Ka iteumeung minyeuk lom, minyeuk dum. Daerah lôn na Pertamina minyeuk, tapi nyang aneh teutajak bak galon sabe antrian minyeuk. Tabloe solar lagée talakée bak galon limpap nyan. Payah pakai barcode. Ilong sampoe kuyue peugah bak barcode bak gob, "Watée na barcode, ibi minyeuk 200 jeuet bloe minyeuk." Uroe nyan cit 170 ibi minyeuk, watée taneuk jak siuroe. Ilong kujak-jak, kujak keudeh sampoe kali nyoe han kujak lé nyoe. Watée taneuk jak, watée taboh minyeuk le ka hanjeuet, payah tunggu jam 2 malam, Pak. Tajak iho Meulaboh, iho Blang Pidie tajak. Hanjeuet boh meudua goe siuroe. Kiban ceurita minyeuk hanjeuet. Tabloe hanjeuet peulom talakée cit meuibi nyan. Lé teubiet barcode, ka iblok barcode idroe ku. Na barcode sudah diblok. Blok barcode iblok nyan preh-preh iblok lôn teuma kali ukeue. Minyeuk hana bak tanyoe, tabloe payah neukalon padahai tanyoe dum minyeuk di Aceh. Ahli nyan meuh tanyoe, kop jai meuh di Aceh. Watée taék rak geumpang iho taneuk jak u Meulaboh na sungai, Sungai Mas keudeh nunggu meuh. Sungai Mas di daerah karab tamong Meulaboh keudeh. Sungai Mas, tapi watée tapareksa, adak meudeh meukaya-kaya teuk meuh lam krueng. Tapi watée taeu nyang kaya kon awak tanyoe, mas cit, mas Joko, mas Paijoy dalam. Pabrik meuh na tanyoe, tanyoe deuk. Ahli nyan watée taeu pupuk, pupuk na i Lhokseumawe, pim pupuk Iskandar Muda, watée taeu ureuëng pakai pupuk, ka pupuk Jawa dum. Pabrik seumén na di Lhoknga tanyoe, na Andalas, teuh pakai teuh seumén, ka seumén gob tanyoe. Seumén tanyoe tatuho tan iba. Pabrik gas na tanyoe, tapi ureuëng antri gas. Bak keudè na nyang meurupa-rupa gas, na ureuëng inong teuh magun ka hana gas. Eunteuk dong bak pangkalan gas nyan lôn kalon na nyang dong baréh meunan antri lagée aneuk miet SD tamong sikula. Tabong gas bak jaroe. Nyang habéh gura watée antri nyan ureuëng inong ikeue mandum. Ahli nyan bak teungoh-teungoh na ureuëng agam, ka geudong ureuëng agam tabong gas bak jaroe. Ilikot ureuëng inong. Watée syak maju gobnyan lalée guru agam teungoh geudong, itulak lé ureuëng inong likot. Maju bak, puam, puam geudong geudeh. Arab beureutoh tabong gas. Rupanya ka ék gas laén. Padahai gobnyan habéh gas, trok keunan geutancap gas. Bak teungoh-teungoh ureueng inong ka meutulak-tulak meunan. Tulak maju keunak, mundur keunak, lagèe filem dono geuh. Entah teupeugah meunoe dajeue, lôn peugah dajeue, i gob ka ipeubuet aré lôn barô kupeugah, keu lôn beungèh. Nyan neukalon, dumpeue na tanyoe, pupuk na tanyoe, tapi hana pupuk tanyoe, payah ata luwa ikirém. Ha, minyeuk na tanyoe, tanyoe hana minyeuk. Meuh na tanyoe, tapi tanyoe hana meuh. Nyan neukalon, nikmat. Teuta eu tajak keunan u blang jruen keunan nyang pipa, nyang rata bak binéh jalan pipa mandum, pipa minyeuk. Ibeudôh aneuk-aneuk mi, iduek ateueh pipa nyan ikheun, "Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, nanggroe peunulang Iskandar Muda, nanggroe jih ubit hase meulimpah, neubi lé Allah cit kaya raya." Keubak jih ateueh pipa minyeuk, sang-sang watèe ikheun, "Neubi lé Allah nanggroe Aceh kaya raya." Sang-sang tapike pipa minyeuk nyan ikeudeh lam dapu ma jih keudeh ilèe. Ma jih sampéng pipa geumagun ngon tukoe u. Kon kacok sa pipa-pipa katiek lam laôt keudeh. Peue nanggroe Aceh gadôh bak peugah-peugah nyan, nanggroe Aceh, nanggroe keuramat, nanggroe keuramat, ureueng pane keuramat lom, nanggroe Aceh, nanggroe ulama. Nyoe tanyoe ureueng Aceh adalah sugèe mulia, ék punggong. Aceh jameun. Aceh uroe nyoe hana yum lé. Nyan nikmat geucabot. Nyang keudua Tiep malam, apa nyoe teunak, apa jih, apa jih, inan sang-sang watèe tadeungoe peugah merdeka, singoh langsong merdeka. Ilôn ka siap ka kucok bendera hari, sampoe uroe nyoe hana kudupa peuék. Ah, bro, bendera nyan hana kudoh lé ka kuba. Nyang keu meunyoe tadeungoe bak TikTok, cit singoh ju merdeka. Awaknyan uma bereh tahun ini, semoga nyoe, nanggroe luwa, nanggroe teungoh ipeugah, wen sebenarnya yang buat, oh, na bahasa Inggris je dua krat, nyang keudua krat ka. Na nyang peugah lôn nyoe ka tulông peugah bak bansa-bansa mandum, ka peutroh haba nyoe. Yue peutroh, ijih nyang keubak HP nyoe yue peutroh. Beudah nyoe, jak ya peugah rata rumoh nyoe. Teuntèe lé teupeugah ka kon. Nyan, kalau rupanya ureueng Aceh, yang pertama nikmat geucabot, yang kedua hana yum lé bak mata donya. Tanyoe Aceh hina that-that ka uroe nyoe. Haba ureueng Aceh, na neueu mi ureueng inong meukat ubat bak TikTok. Nah, han tajeuet deungoe mi eu, tajeuet deungoe iklan gob. Tajeuet deungoe iklan gob. Ureueng inong meukat ubat, ubat kuat geumeukat. Habéh, habéh, habéh lé geupeugah. Kon ata ureueng agam mantong, ata ureueng inong. Teudeungoe, "Ya Allah, droe kupayah tapinah bagah-bagah." Sampoe droe meunoe, droe bak ilong, bak uma, ya Allah, bak kudeungoe. Nyang, nyang su meuproh-proh nyan. Nyan droe bak meunan lah, ya Allah, Tuhanku. Baroekon ata lam pinggang, ipeugah, nyoe kali ata lam pinggang, ata lam pinggang, ata i dalam lom, ipeugah. Dumnan dajeue ka. Nyan tiak ulok tu ureueng inong nyan. Oh ma, tanyoe yue ulok, meunyoe roh tanyoe teungku nyan. Ci nyoe droeneuh teungku neujak bi naseuhat keu awaknyan bak TikTok. Ci peugah sigoe bak TikTok nyan. Bèk lé ka teumeunak, hana gèt tanyoe meuadab. Bèk peudungku-peudungku droe keunoe. Meunyoe tameubuet bak TikTok keunoe, kak lét ma keu keudeh. Nyan tanyoe-tanyoe teunak. Hana peue dak peugah keu awaknyan. Nah, nyoe neupreh malam nyoe nyang na peuék bak HP, peuék bak TikTok, nyang neueu kèe-kèe seurang nyan gara-gara droeneuh, droeneuh peuék. Nyoe malam nyoe nyang kana nyang rekam-rekam, nyang mat HP rekam, nyan, nyang peuék bak TikTok nyan malam nyoe, nyan watèe jikheun jihujat lôn nyan. Jihujat lôn nyan gara-gara droeneuh. Nyan neutanggong dosa neuh. Dosa neuh, dosa jihina lôn gara-gara droeneuh. Ha. Nyan ban ka uroe nyoe, hana peue peugah lé agama sang-sang cukôp yo teuka. Ilong sang-sang nyan sang kira itueng ku di Arab, kumina, han kuduek lé Aceh, u Arab wadu droe ku. Peurabe-peurabe unta jeuet droe ku ideh. Meusi itueng ku di Brunei, meusi itueng ku Brunei, u Brunei ku, han kuduek lé Aceh. Teuma bak kupike keu gurèe-gurèe teuh na di Aceh inoe, nyang keu nyan sagai beu teuk. Meunyoe keu laén jak na gaba, susah that ka udeb nyoe. Nyo, pat nyang ka makmu that Aceh? Aceh nanggroe kaya, nanggroe kaya. Neupatéh droeneuh nanggroe kaya Aceh nyoe. Nanggroe makmu neupatéh. Peue patéh tanyoe lam kawan neueu na ureueng meukat keureupuk, ikeue PJ bupati geuba-ba keureupuk. Bak dakwah keureupuk nyang meukat, nanggroe kaya. Nyan dak meugak meukat meuhom nyan tapeugah nanggroe kaya. Nyoe keureupuk geuba ranup, ba ranup. Ureueng ka tuha barô ba ranup nyan. Lheuh pajan meukawen. Gadôh ba ranup. That pala aku. Geupeuhina. Nyang keulhèe geupeumaté lé Allah dalam keuadaan Jeuet keu bui bunoe kan? Dudoe maté dalam jeuet. Nyoe keuh nyoe bala. Nyoe takot nyoe tanyoe keujadian ureueng. Maté tanyoe dalam keuadaan hina. Tanyoe geupeuhina Tuhan, maté tanyoe. Watèe maté tanyoe, meuninggai Abu Tusop, meuninggai nan, meuninggai Tusop. Hawa teurindu teuh lagèe nyan meuninggai. Di Jakarta, idéh phon idéh kai seumayang nangko. Alèh nyan ipuwoe keunoe ipeuduek masjid Banda Aceh, han lôn ureueng seumayang. Puwoe keunan ulèe glé keunan bak Abu, inan Kuta Krueng, inan meuribèe ureueng seumayang. Nyan keuh nyan tanda ureueng göt. Puwoe lom Samalanga, Samalanga, sampoe poh 2 malam ureueng seumayang. Ureueng meudoa trok u Arab, i Palestina meudoa. Abdul Somad, ipat peundakwa teukeunal, Abdul Somad, i meudoa, Abdul Wahid na cit. Ilong baroe uroe Jumat, meunurot nyan laju. Le Jumat kupeugah awaknyan tameudoa keu Tusop, lôn meudoa aju mi. Langsong geubalah Tuhan, lôn kumeudoa nyan ban kuteubiet na ureueng jok boh timon Taiwan saboh. Weueh ku. Tinggai ku, ya Allah, lôn nyang pura-pura lagèe nyoe cit ju geubalah langsong dah. Boh timon Taiwan ibi bang puwoe rumoh putéh hana mirah mi. Bukai puwoe ka keunan. Nyan Tusop meulinggai. Ya kan? That nyoe na ureueng peugah sampoe malam nyoe, kayu ka padum ka leubeh tujoh kan? Mantong ureueng, mantong jak ureueng Samadiyah, ureueng bi leumo, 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 iba, breuh, iba, ai mi meutuan, tem linggai Tusop, breuh, iba, leumo, iba, igop. Tem linggai tanyoe leumo gadoh breuh, breuh ipuwoe lé awak nyan. Habéh meulinggai meusigoe ngon leumo meulinggai, meulinggai meuteumong leumo dudoe ka lam bak trieng jikai pancuri. Meucut-cut maté, meusigoe ngon pol. Maka rindu tuboh meunan meulinggai neukalon kan. Ureueng seumamat Samadiyah sabe-sabe. Lôn kalon tanyoe bak media na ureueng dari Tiro, batèe geuba éh nan panyang batèe, batèe nisan dari Tiro, batèe nisan dari Tiro iba neu. Oh, bak Tusop. Meulinggai tanyoe leuet tapeusan batèe nisan nyan, nyan gadoh icok lé awaknyan ipeugah keu batèe incin. Meunyoe meunan, kembali kepada cerita dasar, bersyukur kepada Allah. Jadi, tanyoe uroe nyoe tidak pandai bersyukur. Jadi, lahé Nabi nyoe, nyoe kembali kepada cerita lahé Nabi, pakon tapeugét lahé, maulid Nabi, tanda bersyukur kepada Allah atas lahirnya Nabi Muhammad. Puan pota kelebihan ureueng peugét maulud Nabi. Nah, lôn peugah bacut asoe kitab. Teuk meunyoe kon tanyong bak Abu Imum Syik. Beliau alumni Blang Bladeh. Lôn sagai Bladeh Blang. Ka, dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na, sidroe ulama nanggroe Yaman, bernama Imam Yafi'i Al-Yamani, ureueng nanggroe Yaman. Peue geukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong, man jama'a li maulidin Nabi, ureueng peusapat ureueng kareuna maulud Nabi. Ya, peusapat ureueng kareuna maulud, nyang lagèe malam nyoe. Itanyoe ka lheueh khauri? Kalon kan, singoh ha? Ha, neukalon. Nyoe malam nyoe ka geupeusapat ureueng, jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ikhwanan, ipeusapat syedara-syedara mandum, nyang lagèe tanyoe malam nyoe, lheueh meusapat. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Paleng ubeut lagèe tanyoe, ié aqua, na kueh ilèe phon, keu singoh khauri beusimpan singoh neujak. Ya, ka geubi kueh ini tu wa akhla makanan. Wa amala ihsanan. Dan meusapat nyan peubuet keubaikan. Bèk mupake malam nyoe eunteuk na doa dan sebagainya. Alheuh nyan ngon tameusapat nyoe, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul. Ngon wab tameusapat nyan jeuet keu saboh seubab taperingati, taceurita teuntang Nabi. Nyoe ureueng nyang peugét meunoe, ba'asahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, ma'as shadiqin, sapat ngon para ureueng beutôi-beutôi. Wasyuhada, geupeusapat ngon para ureueng syahid-syahid. Wassalihin, geupeusapat ngon ureueng saleh-saleh, tanyoe nyang peugét maulud. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun na'im. Pakon tapeumulia Nabi Muhammad? Mieu, ci neukalon. Nyoe tapeugét maulud. Allah Taala geupeugét donya. Nyoe donya nyang ka geupeugét nyoe Tuhan nyoe, Allah ka lheueh geupeugét donya nyoe na asoe-asoe leungkap di dalam, beuneuteupeu donya nyoe hana yum bak Allah. Hana yum sama sekali. Geupeugah lam kitab, Andai kata donya nyoe teuh lheueh geupeugah lé Allah, na yum bak Allah dub sayeuep jamok. Meusi neucok sayeuep jamok neutimang, dub na brat sayeuep jamok. Ka hana meutateu'oh peugah pih kan? Hana meusiteungoh mili pih kan? Meusi sangkira bak Allah na yum meusiteungoh mili meunyoe basa geutanyoe. Na yum bak Allah donya nyoe, sungguh geupeugah lam kitab, Allah han geubri ié keu kafé meusaboh teugok. Setetes air pun Allah tidak akan memberi, saboh tijoh ié han geubri lé Allah keu kafé. Teuma pakon uroe nyoe kafé-kafé geubri lé Allah seunang, hana yum donya bak Allah. Cok ju, cok ju, peue nyang hawa cok, peue nyang hawa geujok lé Tuhan. Nyang keujeuet neueu malah kadang-kadang seunang kafé ngon tanyoe nyoe kan. Teuta-eu ka seunang kafé. Cristiano Ronaldo teungku. Cristiano Ronaldo pemain bola, nyan tanyoe inong hana muphom bak ureueng agam. Nyan Cristiano Ronaldo sipatu meuh, jet pribadi na, kapai paleng meuhai, dumpeue paleng hebat. Keukayaan Cristiano Ronaldo sigoe imeu'en bola teungku nyoe kabupaten Bireuen nyoe ék ibloe. Saboh kabupaten ju ibloe, kon saboh gampông. Nyan ban keukayaan di kafé leumpap nyang kaya that jih. Meusi tanyong bak inoe, tanyong bak bupati, "Pak Bupati, Bireuen dijual?" Tanyong lé Ronaldo, "Jual, jual. Berapa miliar? Berapa triliun?" Geupeugah Pak Bupati, "15 triliun." "25 saya kasih." Ijok péng 25 triliun, ipeugah lé Cristiano Ronaldo, nyan hanjeuet teubiet lé Bireuen. Ureueng-ureueng ju ka leungkap mandum lom. Trok bak geutanyoe ibloe. Geuneuk teubiet Teungku Imum bak takue bajèe mat. Teungku Imum duek dalam. Ka lheueh kubloe droeneuh, hanjeuet minah lé. Teungku Imum na reuncana geuneuk minah u Takengon, hanjeuet kali bayeue lé Cristiano Ronaldo. Nyan ban kaya i kafé leumpap nyan. Kafé kok kaya-kaya. Donald Trump, keunan Donald Trump nyang presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan hai mi eu kapai tanyoe i Aceh di Indonesia nyoe nyang paleng rayeuk kan kapai Garuda kan. Maka tajak haji kan ngon Garuda iba. Padub reutôh droe le ureueng lam Garuda. Nyan kapai Garuda nyan teungku meunyoe itreun, ci treun bak rumoh Donald Trump nyan. Nyoe roh meubeuet aki, seubab sunat watèe takheun Trump nyan beuet aki. Keu kafé. Nyoe watèe ilôp lam rumoh jih cru, juk lam rumoh keudè teungku hana payah meusuet silop, i keudè lam kama jih tinggai tamong keudè. Rumoh nyan ban raya, rumoh Donald Trump raya that-that. Nyoe nyang ceurita nyoe teungku ureueng Aceh nyang na di Amerika. Ureueng Aceh, ureueng Pidie sidroe, geumeukawen u Idi. Di Idi di Kuala, daerah Kuala bak gampông Ishak Daud. Ilông hinan rumoh mak tuan lông, paih i likot rumoh mak tuan lông. Geumeukawen gobnyan. Tinggai geuh di Amerika abang nyan. Di Amerika, bak saboh uroe, uroe raya geuwoe geujak saweue aneuk geuh daerah keunoe. Geupanyang na gobnyan inan likot rumoh. Ban geuteubiet meureumpok ngon lông, lông i rumoh. Geupiôh teuk geumumat jaroe. Ipeugah-peugah nyan i Amerika tinggai. Lôn tanyong bak gobnyan, di Amerika pat tinggai? Neumeugeupeuah teuk, geupeugah inoe, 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 inoe. Pat kutupat ilông hantom kujak. Ilông ngon Medan hantom kujak. Nyang geunyang geuceurita Amerika. Ma kutanyong cit bèk meuhi bangai that lông meunan. Kutanyong bak gobnyan, dari Amerika keunoe padum jeuem neuék kapai? Geupeugah gobnyan paih siuroe simalam 24 jeuem. Nyang ka lheueh transit geupeugah gobnyan lheueh di Inggréh transit. Nyan geupeugah gobnyan. Geupeugah di gobnyan teuntang Donald Trump nyan. Nyang watèe kandidat jih jeuet keu presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan ureueng paleng kaya teungku. Nyan kapai Indonesia nyan lam rumoh jih jeuet ilôp. Nyan ban raya rumoh taeun budok nyan. Nyan, maka uroe nyoe kafé-kafé geupeuseunang Tuhan. Donya nyoe hina bak Allah. Tapi nyang aneh, donya nyang hina na asoe donya nyang muli, puta asoe donya mulia. Ci neukalon. Na teumpat lam donya nyoe teumpat mulia. Alheuh nyan lam donya nyoe na buku-buku nyang paleng mulia. Na haba-haba nyang paleng mulia, bahasa, atau meunyoe bahasa tanyoe tutoe nyang iteubiet nyang paleng mulia. Alheuh nyan na uroe nyang paleng mulia, na buleuen nyang paleng mulia, na manusia nyang paleng mulia, peugah Tuhan. Teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe nan teupeue? Itulah Ka'bah. Maka Ka'bah geuboh nan deungon Baitullah, rumoh Allah. Satu teumpat mulia. Selain daripada Ka'bah, puta mulia teungku, masjid. Maka Ka'bah nyan na lam masjid. Meunyoe neujak u Arab, Ka'bah itu dalam Masjidil, maka mulia Masjidil Haram karena na Ka'bah di dalam. Alheuh nyan masjid teumpat nyang paleng mulia. Di Madinah Masjid Nabawi, di Palestina Masjidil Aqsa. Selain daripada nyan masjid-masjid nyang na lam gampông, teumasok masjid-masjid nyoe, itu teumpat mulia. Seulaén meuseujid puta mulia Teungku, rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Na ureuëng baca huköm-huköm meunyangkot deungon syariat Islam. Meunyoe meunan soe po rumoh nyan? Itulah balai-balai pengajian atau, ya, sabe-sabe na ureuëng beuet Quran, na ureuëng baca kitab. Ya, pesantren nyan teumpat mulia. Alheuh nyan toh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Ya, rumoh-rumoh nyang na aneuëk yatim, nyan rumoh nyan mulia. Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah," lôn beuseurta ureuëng nyang tanggong aneuëk yatim dalam syuru. Ha, maka lôn tuan yakin, adak lam gampông nyoe pih na rumoh nyang mulia seulaén daripada masjid, seulaén daripada pesantren, rumoh aneuëk yatim soe po rumoh? Rumoh inong janda. Janda nyan teubagi dua. Na janda nyang na aneuëk yatim, na janda nyang hana aneuëk yatim, bék salah. Bék ban teupeugah janda sang-sang na aneuëk yatim mandum. Janda nyang na aneuëk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh, aneuëk geuh mantong ubit-ubit. Nyan janda nyan, nyan rumoh nyan gét, sabab na aneuëk ya. Sabab na janda saboh teuk. Janda kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe ka u Malaysia, lakoe ka ijak u luwa, lakoe ka imeukawen laén. Igét nyan na aneuëk di rumoh walau ubit, nyan kon yatim nyan. Nyan teumasok dalam kategori janda bolong. Hai ta ureuëng nyang keuna bungong-bungong sampai iboh nan janda bolong. Mungkin nyan. Ya, tapi janda nyang mulia, janda nyang meuninggai lakoe, nyang na aneuëk ya, nyan rumoh nyan mulia. Kah, nyan rumoh paleng mulia. Alheuh nyan na dalam sithon na sibuleuen geupeumulia Tuhan. Sithon 12 buleuen. Na sibuleuen paleng mulia, itulah buleuen Ramadhan. Dalam buleuen Ramadhan na malam simalam nyang paleng mulia, yaitu malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, nyan, simalam. Dalam 3 minggu na uroe siuroe paleng mulia, uroe Jumat. Alheuh nyan hai mi meutuwah, di antara buku-buku, meutriliun buku, macam buku, na saboh buku nyang paleng mulia, itulah Al-Qur'an. Nyan na nyang mulia, padahai donya hina tapi na barang mulia. Di antara tutoe geutanyoe, meujuta, meutriliun iteubiet su lam babah, na sikrek nyang paleng mulia tateubiet lam babah geutanyoe, nan teupeue? La ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah. Padahai dum bahasa teuh, tapi soe nyang maté teumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru. Rupanya nyan keuh meutuléh bak pintoe syeuruga la ilaha illallah. Meunyoe meunan ban meukheun la ilaha illallah, peunak aju teuhah pintoe syeuruga. Ikheun di syeuruga, "Come on, come on, let's go, let's go." Ikawot geutanyoe lé syeuruga. Pakon? Karena pintoe ka teuhah. Nyan kata-kata nyang paleng mulia. Di antara manusia nyang paleng mulia, ubena manusia nyang ka geupeugah Tuhan mulai phon jeuet donya sampai kiamat, sidroe manusia nyang paleng geusayang lé Allah, itulah Nabi Muhammad. Ya. Jadi Nabi Muhammad kon hanya nan mantong geupeumulia lé Allah, kon hanya tuboh mantong geupeumulia lé Allah, tapi peue nyang na bak Nabi geupeumulia. Rupanya meunyoe ka geupeumulia ureuëng Tuhan, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon ureuëng nyan. Neupatéh man? Hai mieu, Abu Tumin kan gurée tanyoe ulama kan? Ureuëng jihoreumat Abu Tumin. Keu peurumoh Abu Tumin na jihoreumat? Jihoreumat. Ilôn ureuëng-ureuëng inong teuneujak bak umi kiban. Umi hana neuteupat mumat, pih neuurot keunoe. Teuneulakée salam di umi pih ka sakét, han ék geubeuet jaroe. Han syam, ikheun lé ureuëng laén bék ka bék neubeuet-beuet jaroe umi, neucom aju bak jaroe. Beudah ureuëng geujak com jaroe, geujak geusu umi. Pakon ipeumulia umi? Karena ipeumulia abu. Ya, ni. Ini teumeukawén ngon ureuëng malém, tanyoe-tanyoe geupeumulia lé Allah. Aci neujak ngon Abu Tumin, aci neujak ngon Abu Kuta Krueng, neujak ngon Abu kan siap, watée jak Abu, Abu kan meunoe, meusti Abu Kuta Krueng nyoe lakée meuáh kan taijak kan ya. Abu kan ka tuha geuh, watée geujak Abu bacut, bacut na kan. Ci neujak aju droeneuh, meusti tanyoe tajak aju tamat aju, nyoe jaroe tanyoe taculok aju keudeh lam geutik Abu. Ya, meunan neumat Abu, pura-pura tanyoe kan, Abu hai geujak kan, tiak mat tanyoe. Nyan nyoe trok ureuëng siap iteugom jaroe Abu, icom jaroe Abu. Jaroe tanyoe cit lam geutik Abu inan. Neujok ju jaroe droeneuh, icom pahan. Com. Iteugom jaroe Abu. Ibalek-balek, itanyoe jaroe tanyoe cit lam geuti, abu tajok aju siap. Adak kon le that ibalek-balek meudua goe iteumeung. Icong. Ya, nyan itanyoe kan jak sampéng abu watée icom jaroe tanyoe tingat, ka eu lheueh nyan ciret, han, takheun kan. Pakon icom jaroe abu? Sabab tanyoe meusapat ngon abu, neu-eu teuh mulia saboh teungku, asai ka meusapat keunan mandum mulia. Aci jak ngon agen sabu-sabu, untée ilét lé pulisi, kon jih mantong plueng, tanyoe payah plueng cit. Pane jih mantong plueng, tum iteumbak beudé kon meusigoe ngon jih. Ijih keudeh lam glé jih, tanyoe lam krueng dagrob. Padahai salah tan sapeue, teuma kareuna meusapat ngon jih. Nya, meunan. Maka teutap barang nyang peumulia. Hai mi, kulét leumo na mulia. Kulét leumo. Hana kan? Meusti tacok sikil lheueh tasie leumo, tacayeng leumo. Nyan tacok kulét kan, tacok tadée bak pageue meunan. Na mulia? Singoh beungoh lalat inan meusapat, seureungga keunan meutamong, nyo kan? Ya kan? Nyan meunyoe hana iteumeung lé asèe, meunyoe iteumeung lé asèe, cit malah nyan ipeurae ju. Nyan kulét leumo nyan hana mulia. Quran na mulia? Quran. Cicok kulét leumo nyan, neurah beugleh. Neurah beugleh na adèe beutho kan, neucok neupeugöt teuk keu lapék Quran. Geutôi lé ureueng, "Ék jeuet teungku, hai lapék unta, kulét unta na ipeugöt keu lapék Quran." Asai suci peue salah, ya kan? Meusti neucok neupeusuci kan ka gleh mandum. Neucok teuk keu lapék Quran. Nyan meusti teungoh malam ibeuet Quran lé ureueng kan, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Geucok Quran geucom. Geupeuduek ateueh ulèe. Nyan, neukalon, nyan kulét leumo, nyan ka icom lé gob. Poh 3 malam icom lé gob. Ipeuduek ateueh ulèe. Pakon? Karena ipeumulia, seubab kulét leumo imeungon ngon, ka na soe com kulét leumo. Cicok kulét leumo peugöt keu tambo lhai meulasah. Nyoe poh 4 malam ihambo lé gob. Poh 4. Ibeudôh imita kayèe, hana iteumeung kayèe, gob peunyampoh jadèh, ipèh. Ipèh, geurubong, geurubum, geurubong, geurubum. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo itanyong bak ureueng poh, hana muda poh. Keupeue bang neupoh kayèe poh 4? Thô lé ureueng poh, sawoe hai leumpap. Rupanya buleuen puasa, poh 4 ipèh, ipoh. Sawoe, man keupeue neupoh lôn? Ka meungon ngon tambo ma keuh, ci meungon ngon Quran kucom keuh. Nah, meunurot ngon kala. Lôn tanyong bak droeneuh, silop Swallow padum yub inoe? Inoe i Bireuen padum yub Swallow, Swallow? 100. Oh, 10. Oh, pikée 100, meunyoe 100 kali ukeue lôn hana kuat dakwah lé, wak ba-ba silop keudroe ku. Daerah lôn 10 keunoe 100, 90 ribèe laba. Nyan silop Swallow nyan meunurot soe-soe. Padahai yum 10 ribèe, aci silop Swallow nyan iduek bak aki Abu Kuta Krueng. Nyoe mulia. Abu Kuta Krueng duek Swallow. Bang ijak bak rumoh tanyoe Abu Kuta Krueng, "Assalamualaikum." Abu langkah u dalam. Syup Abu u dalam. Nyan meulikot Abu, plak geusuet silop. Cit bak aki Abu isuet silop. Icok silop Abu, siap. Nyang meunoe tijik silop Abu. Meusigoe ngon Abu lam rumoh keudeh. Keudeh u likot pintoe nyoe silop Abu. Hana Swallow peutamong. Silop tanyoe Swallow. I meuseujid asai gadôh cit Swallow tapi-tapi. Nyan tatuléh lom bak Swallow, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Nyan nyang icok. Lheueh tatuléh nyan bak tapak, hana icok tapak, icok taloe mantong. Saban cit tapak mantong hanjeuet tasok. Itanyoe silop meuhai tapakée, ibloh lé ureueng. Silop Abu Tumit Lili geupakée jameun, kana silop Lili nyan. Hana soe jeuet bloh, payet bloh silop Abu. Teugeujak tu siap geuyue meuseujid, silop-silop ipayet dalam lé awaknyan. Bupati nyan, bak bupati nyan, meunyoe hana ajudan nyan, geuék u ateueh tamong dalam ngon sipatu, lheueh geutamong hana ituri sipatu bupati, sipatu bupati icu. Teubiet Pak Bupati geuda meunan, keujeuet na ajudan jaga-jaga sipatu Pak Bupati nyan tu. Hana ituri, tapi ata Abu neukalon. Maka apa? Maka Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah. Jangankan Nabi, trok bak silop Nabi geupeumulia. Nyoe lôn peugah ceurita silop Nabi, abéh nyoe tawoe. Lé malam nyoe hana peugah lé lahé, cit ka biasa deungoe. Ukeue taceurita lom lahé Nabi. Saboh uroe teungku Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, geubeuet gaki Nabi Musa. Silop bak aki, geuneuk tamong lam meuseujid, neukheun lé Allah. Sabab Musa nyoe jeuet peugah haba langsong ngon Allah, kan nyan. "Wa kallamallahu Musa taklima," kan nan dali kan lam sifeuet 20 kan. Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah. Ban geubeuet silop meunoe siab, silop laju geubeuet keuneuk tamong lam meuseujid, geukheun lé Allah, "Musa, suet silop. Bèk peutamong silop lam meuseujid." Ya, nyang keujeuet tanyoe bak meuseujid tanyoe kan ituléh bak reunyeun, "Batas suci" ituléh, "Jangan naikkan sendal sepatu," nyoe kan? Kan bak reunyeun meuseujid nyan ituléh kan? Ha. Meuseujid teukeudi na ureueng geupeulop sipatu lam meuseujid, ipoh kira-kira. Ipoh. Padahai huköm na huköm lam kitab sampôh dua sipatu. Meunyoe sipatu gleh, sipatu panyang, ureueng ka lheueh geumeusuci, ka lheueh geutueng ie seumayang, sab geusok sipatu, seb syarat teutôp mata kaki. Dudoe geujak geuh nyan, meusidak basa tanyoe jinoe geujak ngon moto mewah, geuék lam moto. Gleh laju geuh nyan. Rupanya pruek iteubiet geunteut. Meunan troh bak kulah geuh nyan geuneuk tui seumayang, geutui seumayang, hana payah sot sipatu. Ya kan? Meusi lagèe lôn musafir nyoe, lôn pakèk ju sipatu. Ya, troh keunoe tui seumayang, troh bak aki, ya kan jeuet sampôh sipatu. Na huköm muda nyoe lam kitab, sampôh dua. Di Arab, Teungku, nyang awak-awak keureuja bangunan nyan lôn kalon bak-bak WC ideh, bak-bak teumpat tui seumayang ideh, lheueh tui seumayang awaknyan sipatu bak aki, seumayang ju ngon sipatu. Ya, artinya jeuet peutamong sipatu lam, syarat beugleh bèk meunajih, kan, ya. Tapi di Aceh bèk neuk tes, ya. Ci neutéh neusok sipatu beugleh ju neutamong ju lam meuseujid. Ka lheueh tuléh stop sandal sipatu neutamong lam meuseujid. Nyang ureueng ka adak-adak hana ijeuet poh meunoe peugöt bangon ni. Pungo bangai. Nyang salah-salah cit puam bak utak ditumbok. Kurang aja neuh han teupeue lam meuseujid neupeutamong sipatu. Padahai walaupun huköm jeuet peutamong sipatu. Lam Masjidil Haram nyan teuntra-teuntra nyang jaga bak sagoe Ka'bah nyan sipatu isok. Cit nyang bak ureueng nyoe, nyoe talôn peugah. Awaknyan pakèk sipatu mandum. Ijak juprak pruek pakèk sipatu teuntra nyan. Pai sipatu gleh ka lagèe sipatu tanyoe, lalau WC gob, tatamong ya, tamong lam meuseujid, puhai khok bak ulèe. Rupanya Nabi Musa watèe geuneuk tamong nyan geukheun lé Allah, "Musa, suet sipatu, suet silop, bèk sôk silop, tamong lam meuseujid." Nabi Musa geusuet silop, baru geutamong lam meuseujid. Ka, nyan Nabi Musa. Nyang aneh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék u peue u laôt droeneuh? Isra Mi'raj peue u laôt, soe nyang ka jak u laôt? U langèt. Lôn tanyong bak droeneuh, soe mulia langèt ngon bumoe? Mulia langèt. Nyang peurtama langèt dimanyang, bumoe dimiyueb. Alheuh nyan di bumoe nyoe dumpeue na najis, bangke dumpeue bangke, maksiet, macam maksiet na di bumoe. Ureueng meuzina na bak geutanyoe, ureueng meujudi na bak geutanyoe, ureueng poh gob, dumpeue leungkap. I langèt hana. Bak gampông geutanyoe nyoe lakèe meu'ah inoe, nyoe agen-agen sabu-sabu na daerah geutanyoe. Dum uroe nyoe ya Aceh. Agen sabu-sabu, tapi langèt hana. Hantom tadeungoe peugah lé polisi bak ngon, "Oh, ma capek kita kejar agen sabu-sabu kemarin, 3 ton dia bawa lari. Sekarang dia hilang." Itanyong, "Ke mana dia, Bos?" "Udah naik ke langit." Hana. Karena ureueng maksiet han leupah u langèt. Nyang na leupah u langèt nyang para nabi na, dan soe nyang duek di langèt? Para malai. Nyang keujeuet watèe Isra Mi'raj Nabi ban geuék langèt phon geukalon ureueng raya that-that, di sampéng na ureueng lom, nyang itam muka, di sampéng nyang putéh muka, geutanyong bak Jibril, "Hai Jibril, soe ureueng nyang raya that nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Nyan kheueh indatu manusia." Meunyoe basa tanyoe, pabrék manusia, Muhammad. Nabi Allah Adam, man soe rot uneuen nyan, nyang umat-umat geuh nyan, nyang putéh muka nyan ureueng nyang ibadat, nyang itam muka jih ureueng-ureueng nyang maksiet. Teugeuék u ateueh lom, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Yusuf, ureueng tari that-that soe nyan, itu Nabi Yusuf, Muhammad. Meurumpok Nabi Idris bak langèt keupeuet, meurumpok sampai Nabi Ibrahim dan sebagainya. Meunyoe meunan di langèt-langèt itu para nabi na, nabi. Nabi Muhammad geuék tu langèt, kan cukup mulia langèt. Tapi ngon silop geuék. Ngon silop, silop laju bak aki Nabi, ék ju ngon silop. Rupanya langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, sampai trok bak langèt keutujôh. Watèe trok bak langèt keutujôh, di langèt keutujôh nyan na saboh teumpat nyang beunama Aras. Bak Aras nyan meusapat ribuan, bukan ribuan, jutaan malaikat, bahkan triliunan malaikat. Nyang malaikat nyan geuboh nan malaikat mukarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Malaikat yang paling mulia, la ya'sunallah, yang tidak pernah berbuat maksiat kepada Allah. Rupanya meujuta meutriliun malaikat nyan bak aras nyan. Nabi tanyoe watée trok bak aras, geuteupeue aras nyan teumpat mulia. Maka Nabi geusuet silop. Watée Nabi teungoh geusuet silop, geukheun lé Allah Taala, "Muhammad, bék suet silop. Jangan buka sendalmu, Muhammad. Gilhée aras ngon silop gata. Bloh aras nyan ngon silop gata. Leubeh mulia silop gata ngon aras." Maka neukheun lé Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, meu-aras hana lôn peugét, sapeue hana lôn peugét. Meunyoe meunan gilhée aras nyan ngon silop gata. Nabi ngon silop geuék ateueh aras. Nyan, maka kon na tom neueu lé silop Nabi. Silop Nabi na tom neueu. Hana. Buka Google tuléh, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Bék bak Lazada na itu, oh. Bak Google. Ya, coba kirim silop Nabi Muhammad, sendal Nabi Muhammad, kirim aju. Jadi gamba silop Nabi Muhammad nyoe gamba replika keunan. Aci.